Kto gazety śledzi, ten musiał czytać, że ta bolączka, która nas przeszło pół roku trapiła, to jest węgiel deputatowy, już zagojona została, bo organizacje przeprowadziły, że robotnik ma dostawać ten węgiel, który przedtem dostawał, to jest w kawałkach. I faktycznie nazajutrz ogłoszono z podpisem Rady Zakładowej na markowni szybu Karmer, że otrzymamy węgiel w kawałkach. Teraz się zapytujemy tych radykalnych komunistów, czy mieli w nocy jakie posiedzenie albo robotnika tylko za nos wodzą, żeby chodził z jednego szybu na drugi, na zebranie i potem 3/4 szychty otrzymał, bo już tak daleko za waszych rządów doszło, że kto idzie na zebranie i po 2 godzinach zjedzie, temu całej szychty się nie policza. Tak grzmieli górnicy z szybu Karmer, który za jakiś czas miał stać się Pułaskim na łamach 193 numeru Gazety Robotniczej z 1923 roku. Kilka lat później, w 177 numerze Górnoślązaka z 1932 roku czytamy: w dniu 2 sierpnia druga zmiana załogi na szybie Karmer nie zjechała do pracy. Jak wiadomo, robotnicy na kopalni Karmer pracować będą tylko do dnia 16 bieżącego miesiąca, po czym mają być z pracy zwolnieni. Na okres ten dyrekcja kopalni wyznaczyła tylko 3 dni pracy, wypełniając resztę świętówkami. W dniu wczorajszym załoga nie zjechała do pracy na znak protestu przeciwko temu zarządzeniu dyrekcji. Z kolei Kurier Śląski w numerze 161 z 15 lipca 1932 roku donosi: zamknięcie szybu Karmer. W związku z zamiarem unieruchomienia szybu Karmer w dniu 15 bieżącego miesiąca odbyło się posiedzenie Rady Robotniczej. Wypowiedzenie pracy załodze szybu Karmer przez zarząd kopalni z dniem 15 lipca bieżącego roku utwierdziło Radę Robotniczą w przekonaniu, że sprawa szybu Karmer jest już przesądzona, jak to było do przewidzenia, po myśli pracodawców. Gazeta Robotnicza nr 89 z 28 lipca 1932 roku opisuje zaś ostatnią szychtę na szybie Karmer kopalni Gisze, która miała nastąpić 30 lipca tego samego roku. Jak widać, losy naszego dzisiejszego bohatera do najłatwiejszych nie należały. Kompleks po szybie Pułaski usytuowany jest w Katowicach, na terenie dawnej kopalni węgla kamiennego Wieczorek, dawniej noszącą nazwę Gisze, w dzielnicy Nikiszowiec. Jego charakterystyczne zabudowania z cegły perfekcyjnie komponują się z pobliskim osiedlem robotniczym, które od paru lat cieszy się ogromną estymą wśród turystów. Nic dziwnego, bowiem za projekt zabudowań szybu oraz budynków mieszkalnych odpowiedzialni są ci sami architekci. Georg i Emil Zielmanowie, berlińscy wizjonerzy i mistrzowie optyki tworzonej za pomocą cegieł, których innym rozpoznawalnym dziełem w pobliżu jest elektrownia Sząbierki w Bytomiu. Uwagę z daleka przyciąga 40-metrowa stalowa wieża wyciągowa, podwójna, 4-zastrzałowa i 4-przedziałowa, umiejscowiona w centralnej części budynku nadszybia. W skład całego kompleksu zabudowań szybu Pułaski wchodzą jeszcze sortownia, zespół budynków maszynowni, budynek przetwornic, warsztat mechaniczny z kuźnią, cechownia z łaźnią oraz stolarnia. Zespół zabudowy szybu Pułaski wpisany do rejestru zabytków 20 marca 1989 roku powstawał w latach 1903-1911. Jest on utrzymany w stylu eklektycznym z przewagą form secesyjnych i historyzujących. Współczesna nazwa została wprowadzona od 1935 roku. Wcześniej, jak już wspomniałam, szyb nosił nazwę Karmer na cześć Friedricha von Karmera, członka kolegium reprezentantów spółki Georg von Gisches-Erben.
to pierwszy szyb zgłębiony na polu górniczym o nazwie Rezerwę, drążony w latach 1903-1910 do głębokości 450 metrów. W tamtych czasach górnictwo węglowe na Śląsku rozwijało się bardzo dynamicznie. Równolegle powstawał kompleks zabudowań przyszybowych. Zainwestowano w nowoczesne, wydajne maszyny wyciągowe berlińskiej firmy Siemens Schuckertwerke, dostarczone w 1906 roku. Hala przetwornic znajduje się między maszynami. Tam znajdują się również dwie przetwornice, które dostarczały prąd stały do maszyn wyciągowych. Bocznica kolejowa została doprowadzona do szybu Karmer w 1904 roku. Ogromne zmiany nastały wraz z nadejściem 1922 roku. Cała kopalnia Gisze, a więc i szyb Karmer, znalazły się bowiem w granicach państwa polskiego. Prace modernizacyjne w obrębie szybu trwały do nastania wielkiego kryzysu gospodarczego w latach 1929-1933. Wspomniane już unieruchomienie szybu w 1932 roku nastąpiło właśnie na skutek braku popytu na węgiel kamienny. Wydobycie ruszyło ponownie dopiero w czasie II wojny światowej, a dokładnie 1 listopada 1940 roku. Wznowiono także budowę poziomu 500 metrów. W czasach PRL wybudowano nieistniejący już taśmociąg łączący likwidowany obecnie szyb roździeński z sortownią szybu Pułaski. Łaźnie oraz budynek administracyjny zostały dobudowane w latach 70. XX wieku. Proces likwidacji kopalni Wieczorek rozpoczął się w 2017 roku. Rok później kopalnię przejęła Spółka Restrukturyzacji Kopalń. Na szczęście, chociaż otoczenie Pułaskiego zmieniło się i to znacznie w ostatnich latach, zabudowania szybu Pułaski czeka dobra przyszłość w postaci adaptacji na hub technologiczno-gamingowy. Jak wspomniałam, okolica Pułaskiego wygląda dziś zupełnie inaczej niż jeszcze kilka lat temu. Przybywających do Katowic kierowców nie wita już zielona siódemka, czyli widoczna z autostrady A4 wieża wyciągowa szybu Giszowiec. W chwili, gdy piszę te słowa, trwa rozbiórka wieży szybu Roździeński. Tym głębiej i na przekór wierzę głęboko w to, że zabudowania Pułaskiego przetrwają jeszcze nie jedno pokolenie i będą przypominać nam o czasach, które pamiętam jeszcze z własnego dzieciństwa.